Je m'appelle Kevin, j'ai 31 ans. Et ce que je vais vous confier est la plus grande honte de ma vie. Une douleur qui ne s'est jamais effacée, une cicatrice invisible mais toujours brûlante. Ma mère s'appelait Félicité, une femme simple au dos courbé par les épreuves, mais dont le cœur semblait plus vaste que le monde. Un corps usé par la vie, une âme pourtant immense. Elle avait élevé seule 3 enfants, sans mari, sans soutien, sans répit. Un combat quotidien, mené dans le silence et la fatigue. Chaque matin, à 4 heures, elle se levait pour aller acheter du charbon au marché. Une routine rude, mais accomplie avec une force inébranlable. Elle revenait les bras noircis de poussière, le visage trempé de sueur, mais toujours illuminé d'un sourire. Un sourire qui défiait la misère, comme une lumière obstinée. Je me souviens qu'enfant, je détestais l'odeur du charbon imprégné dans ses vêtements. Un parfum de labeur qui me rappelait trop la pauvreté. Je rêvais d'une mère semblable à celle des autres, élégante, parfumée, vêtue de beaux habits. Un désir d'apparence, né de l'envie et de l'innocence. La mienne n'était qu'une femme fatiguée, qui me répétait qu'elle ne pouvait m'offrir tout ce dont je rêvais, mais qu'elle me donnerait le peu qu'elle avait avec tout son cœur. Un peu qui, en vérité, valait plus que tout. Les années ont passé, et j'ai étudié. Un chemin ouvert par ses sacrifices silencieux. Grâce à elle, grâce à ses mains brûlées, à ses pieds usés, à ses nuits sacrifiées, chaque douleur de son corps était un pas de plus qui me permettait d'avancer avec détermination. Elle s'est privée de tout pour financer mes études. Un renoncement total, offert sans hésitation. Puis un jour, j'ai commis l'irréparable. Un geste cruel, né de la honte et de l'orgueil. À l'université, j'étais entouré de camarades riches, fiers, impeccablement vêtus. Un monde où je cherchais à cacher mes origines. Un matin, ma mère est venue me rendre visite, vêtue de son pagne usé, de ses sandales poussiéreuses, portant sur sa tête un petit sac de provisions. Une image simple, mais remplie d'amour. Lorsqu'elle m'a aperçu, elle a souri, fière comme toujours, heureuse de m'apporter mon plat préféré, le foufou accompagné de sauce arachide. Un geste tendre, destiné à me donner des forces. Mais mes amis étaient là, tout près, et j'ai eu honte. Une honte injuste, dirigée contre celle qui m'avait tout donné. Au lieu de l'accueillir avec tendresse, je l'ai repoussée avec dureté. Un rejet brutal, qui brisa son élan. Je lui ai reproché sa présence, son apparence, comme si elle était une gêne, comme si elle risquait de me ridiculiser. Une accusation cruelle, dictée par ma peur du regard des autres. Je n'oublierai jamais son regard ce jour-là, lorsqu'elle a baissé les yeux, déposé le plat à terre, puis s'est éloignée sans un mot. Un silence plus lourd que n'importe quelle parole. Le soir même, elle m'a envoyé un message, s'excusant de n'avoir voulu que me voir réussir, promettant de ne plus revenir. Une phrase brève, mais qui m'a transpercé à jamais. Cette scène reste gravée en moi, comme une cicatrice que le temps n'efface pas. Un souvenir qui me hante, et que je porte comme un fardeau éternel. La honte que j'ai portée ce jour-là m'a appris une vérité essentielle. On ne mesure jamais la valeur d'une mère à ses vêtements ou à son apparence, mais à la force silencieuse de ses sacrifices. Un amour discret, mais plus précieux que tout. La vie m'a montré que l'orgueil peut détruire ce qui compte le plus, et qu'il est trop facile de rejeter ceux qui nous portent quand on veut briller aux yeux des autres. Un ego blessant, qui laisse des cicatrices éternelles. La leçon est simple, respecter et honorer ceux qui nous ont donné tout, même quand ce tout paraît petit. Car ce peu est souvent la richesse la plus grande. Et si mon histoire vous a touché, n'oubliez pas de vous abonner pour ne pas manquer les prochaines histoires. Chaque récit porte une vérité, et chaque vérité pour changer une vie. Au revoir.